Mae Eisteddfota yn rhywbeth pwysig iawn I ddiwylliant Dyffryn Conwy bob blwyddyn. Ond wrth gwrs, unwaith mewn cenedlaeth, mae'r Eisteddfod genedlaethol yn dod i'r fro, a mae'n edrych mlaen mawr. Mae pob cenedlaeth yn ei dro yn cael cyfle I gymryd rhan, I gyfrannu hefyd at Eisteddfod genedlaethol. Mae'n edrych mlaen mawr yma. Yr hyn sydd ymhresio i'n arw iawn ydy, mae pobl ifanc Dyffryn Conwy ar hyn o bryd sydd yn weithgar iawn. Pob pwyllgor a pêl yn y gwahanol bwyllgorau eraill ac yn y sioia fydd yn cael ei perfformio. Mae'r pobl ifanc wedi gweld, dyma gyfle, dyma rhywbeth fydd yn aros efo ni am yn hoes a maen nhw'n bwrw iddi. A dwi'n falch iawn o hynny, achos mi fydd yna atgofion fydd yn para oes yn dod o Eisteddfod yn ymweld â'ch bro. Mae Eisteddfod yn gyfle arbennig I ddysgwyr. Maen nhw'n dod I fyd Cymraeg am wythnos. Yn aml iawn mae dysgwyr yn ei chael hi'n anodd I gynnal sgyrsiau, I ymarfer yr hyn maen nhw wedi ddysgu. Dowch i'r Eisteddfod, mae'r byd I gyd yn Gymraeg am wythnos, gnewch yn fawr o'r cyfle, mi newch ddysgu, mi newch ddod I nabod pobl, mi newch ffrindiau newydd ac mi fydd rheini gyda chi wedyn ar weddill y daith.